Комсомольски районӗнчи Шурут ялӗнче Украинӑри ятарлӑ ҫар операцинче паттӑрла пуҫ хунӑ Александр Кошкина асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Хурлӑхлӑ митинга салтакӑн тӑванӗсемпе ентешӗсем, националистсене хирӗҫ пӗрле кӗрешнӗ юлташӗсем, вӗрентекенсемпе шкул ачисем пуҫтарӑнчӗҫ. Шурут Нурӑсра ҫуралса ӳснӗ Александр Кошкин ҫак тӑрӑхри хисеплӗ ҫын пулнӑ. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлнине ентешӗсем ӗненесшӗн те мар. Шурут вӑтам шкулӗнче 27 ҫулти паттӑра асӑнса Герой партти те уҫнӑ. Шӑпах ҫак шкулта, ҫак класра 2003 ҫулта пӗрремӗш учитель патне вӗренме килнӗ Александр Кошкин. Ҫак парта хушшинче вӑл чӑн-чӑн паттӑр пулма ӗмӗтленнӗ. Пирвайхи вӗрентекенӗ Валентина Ложкина Саша пӗрремӗш класа килнине паянхи пек лайӑх астӑвать. Йӑл кулӑллӑ, пӗлӳ патне туртӑнакан арҫын ача хӑйӗн юратнӑ вӗренекенӗ пулнине пытармасть Валентина Николаевна. Кӗрнеклӗ, питӗ хӑйне сӑпайлӑ тытакан ача пулнипе ыттисенчен тӳрех уйрӑлса тӑратчӗ. Яланхи пек, хальхи пекех астӑватӑп. Вӑт пӗрремӗш ретре юлашки партӑна вырнаҫса ларчӗ вӑл. Питӗ тимлӗ итлесе ларатчӗ, куҫран пӑхатчӗ яланах. Вӗренме питӗ тӑрӑшатчӗ. Спортпа питӗ туслӑччӗ, активлӑ. Малтанхи кунсенченех унӑн питӗ нумай юлташсем пуҫтарӑнчӗҫ. Саша яланах ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Спортпа туслӑ, яваплӑ та шанчӑклӑ ҫын кӑна чӑн-чӑн ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулма пултарать. Александр Кошкин шӑпах ҫавӑн йышшинчен. Ӗмӗтне пурнӑҫлама ӑна тӑванӗсем те пулӑшса пынӑ, хавхалантарнӑ. Пӗрремӗш хут парашютпа сикнӗ хыҫҫӑн вӑл тата ытларах ҫунатланса кайрӗ, тет амӑшӗ. Хӑйне кура тӗпренчӗк. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ҫав ҫар тивӗҫне пурнӑҫлас енӗпе пысӑк туртӑм пулнӑ ун. Мӗншӗн тесен ун двоюродный тетӗшӗ те ҫар енӗпе ӗҫлетчӗ. Ҫавӑнпа та эп ӑна ырӑ кӑна сунтӑм. Эп уншӑн савӑнтӑм. Ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр терӗм. Вӑрттӑнлӑхне каланӑ, калатчӗ форма мана питӗ килӗшет тесе. Нумай сӑмах кала, ытлашши сӑмах каламасть. Тирпейлӗ питӗ. Шкултан килсенех яланах хӑйӗн япалисене лайӑнах чӗркесе шкафа ялах хитре хуратчӗ. Митинга хутшӑннисем пурте Александр Кошкин ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Вӑл 2016 ҫулта салтака кайнӑ. Ленинград облаҫӗнче аслӑ механик-водитель пулнӑ. Тепӗр ҫултан контракт алӑ пуснӑ. Миротворецсен йышӗнче Казахстана кайнӑ, унтан Украинӑна. Хӑйӗн тивӗҫне лайӑх пурнӑҫланӑран ӑна Хисеп грамотисемпе тата тӗрлӗ медальпе чысланӑ. Вилнӗ хыҫҫӑн вара ӑна Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн указӗпе Паттӑрлӑх орденӗпе наградӑланӑ. Пӗрле хӗсметре тӑнисем те Александра ырӑпа кӑна аса илчӗҫ. Алексей Семенов пирӗн ентеше тӑшман пульли мӗнле лекнине каласа кӑтартрӗ. Алексей Егоров Сашӑпа виҫӗ ҫул пӗрле Чӗмпӗрте иккӗмӗш десантпа штурм бригадинче хӗсметре пулнӑ. Кун пек хӑрамастчӗ, ялан мӗн тумалла, пӗрремӗш кӗретекен ача тесен юрать. Лайӑх ачаччӗ ӗнтӗ. Ӑна шанма пулать-ши? Шанма пулать, питӗ достойный ачаччӗ, верный. Шанчӑклӑ. Шанчӑклӑ ачаччӗ. 2019 ҫултанпа пӗрле служить тунӑ, пӗрле пурӑннӑ. Хулара та соревнованисене те пӗрле хутшӑннӑ. Ну, каяс килмест умех сӑмахсем ним те пулман. Эпир пӗлнӗ ӗнтӗ, ӑҫта каяссине пӗлнӗ, пӗлсех ҫавӑн пек каяп, все, тӑратпӑр пӗрле ҫавӑн пек сӑмахсем пулнӑ. Ҫӗршыва юратнӑ, ялан малалла-малалла. Палӑка уҫма сӗнекенсенчен пӗри Юрий Кошкин. Вӑл хӑй те ҫар ҫынни. Александршӑн яланах тӗслӗх пулнӑ. Армине кайичченех вӑл пирӗн ҫине пӑхатчӗ. Пирӗн йӑхра нумайӑн воздушно-десантный войскаран служить тунӑ йӑхра нумайӑн эпир. И вӑл ҫавсене пӑхса ӳсет, и вӑл ӗнтӗ ҫавӑнта служить тӑвас тесе вӑл срочнӑй службӑна лекеймерӗ. Куҫпа, тӗрӗссипех калам пулать, куҫпа лекеймерӗ. Кайран вара арминче служить тунӑ чухне эп ӑна ҫам пек тусан, ҫам пек тусан, ҫам пек пулать, ҫам пек пулсан, ҫам пек пулать. Ну, вӑл пуҫне чикнӗ, значит, тӑрӑшрӗ арминчен килсен нумай та ҫӳремерӗ вӑл, пӗр уйӑх, уйӑх ҫурӑ. И комисси тухрӗ, годен ВДВ, и ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Хӑй тӑрӑшнипе. Палӑка малтанласа Сашӑн вилтӑприйӗ ҫине лартасшӑн пулнӑ. Анчах та кайран Шурут ялӗнчи клуб ҫывӑхӗнче уҫсан вырӑнлӑрах пулать тенӗ. Кунта паттӑрӑн сӑнӳкерчӗкӗ тата сывлӑш десант ҫарӗн паллипе девизӗ. Митингра ҫар ялавне те ҫӗклерӗҫ. Пухӑннисем палӑка тирпейлесех тӑма шантарчӗҫ. Мирлӗ пурнӑҫшӑн, пулас ӑрусемшӗн пуҫ хунӑ Александр Кошкина яланах асра тытӗҫ ентешӗсем. Ҫавӑн пекех паттӑра асӑнса пӗрремӗш хут футбол турнирӗ ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.